Proszę Państwa, a teraz taka wierszyk, refleksja o katastrofie w Szczekocinach, kolei i przyczynach. Wierszyk pod tytułem Trzeba mieć olej i dbać o kolej. Sądzę, że już jutro będzie też i piosenka na ten temat. Trzeba mieć olej i dbać o kolej. Lecz nasza władza ćwiczyła olej. Ci nasi mędrcy wciąż się chwalili, że za wszystko tylko dawnych winili. Kolej zupełnie nam zaniedbali. Niektórzy nieźle też rozkradali. Z prywatyzacji dogmat czynili i spółek pełno tam porobili. Nawet zaborcy o kolej dbali, a w PRL-u coś zbudowali. Lecz kapitalizm, władza mamony, wydała kolej w rozkładu szpony. Solidarności. Głupie reformy mają dziś także katastrof formy. Tylko komunę ciągle winili, a bezrobocie młodym zrobili. Też ciągle Unią ludzi mamili, a emerytów wypierniczyli. Co Unia każe, jak akta święte, takie reformy to są przeklęte. Żarówki drogie musisz używać, a wszelkich gejów niemal podziwiać. Przez robotników do władzy doszli, lecz bezroboci ci szybko poszli. Takie bywają meandry władzy, jedni w luksusach, inni wręcz nadzy. Nie taka miała być solidarność, bo zwyciężyła władzy realność. Spisek bogaczy i magia kasy, a świat wartości ma bielić lasy. Kolej jest przecież ekologiczna, do tego także i romantyczna. Więc jak masz olej, to ratuj kolej, a propagandę zupełnie olej. Amen.